Ndaenda tu pesa tunini mundu yakona mbia nyingi biu. Nile nyuma akiandakira wewe manua matangi okulete tumakana ogwa aragereirwo ne gwika tondu na mbia cia kuruta wira ucio nigena kono ndokire mama kaunti igiokire ndehe macakaya nyumiririe family yo na Gavana wa Kiambu County na tondu ndakigwa ra mwaria na tiwe we yugira ni nyumuiga uri arokire na njira nene guku uria gwathie report ire ningi ko nayo kuma kuri national government ni ati barabara iyo iri project ni ya Mau na iri kiri ati barabara iyo hau haraguire no muhaka ni he gucenjio o uguo MCA wa Nyuga barabara iyo ya Jiona guo nigetha yukerike muthenya na muratuonire aishimiwa a Kiambu tuthiete State House kiuria gitu kiari kimwe barabara ni twerirwo mai ni twerirwo maundu mara mangi ni twerirwo riu reke twambiririe project ici irambiriria ri ni ngwenda kuuga undu uyu umwe wigi barabara njugi atiriri MCA ni waria haha na wera Wanjiku arari muno uhoro wa barabara MCA ni ngwenda gukwira Wanjiku arari ni anogire ni ngano cia bara Ida turari kuria kwa mheshimiwa kana kwa president ndio waziri wa barabara kana network ine cia bururi uyu kuria bara ithondekagirwo kana mapu yo niri rari nini ndamuririe kiuria kiu akijira niri ngikimwira gitumi kira ndori uguo ni tondu rari ndionaga ta network ine ya bururi uyu tora bara au magithongori ukaga ya turuma rari gathirira hau Leo ugakiuria tari kura yora udira kwenda kuga ni uyu barabara kwena cia national government ya Mau kwena cia county government iria governor hiye kwari uhoro wacio na ne gukire na cia MP uri okire wa constituency ino na mwathurire kindu kira gwenda kuhoya atongoria aria tuthuritwo nao andu ni anogie ni ndeto makiria kuhingura na mena andu a kuruta wira ucio makiria kuhingura na koguo mai makibuild ikoro dam ye turareri-ini igithie kuire na kiuraga andu ni moya andu acio kwina family 13 aria maumite guku Kijabi ward guku aria marakwirire kuria mai mahiu riu nayo ino ni wega tuge to point out the real culprit ya horo wa barabara ino contractor ni agiuka ni mucaina na ni akirwo uka wake bara no he mundu uri mwirite ukwe wake bara ndirario horo wa Keniha tondu nio na Mau roads nigetha Keniha yuke itake responsibility oko ni bara ni renda ya babatio nigetha barabara yo shape uri yagiririe ti uko ihangite kuri iguru igurire andu kuria migunda iyo ike compensation nigetha twakirwo barabara iteguturaga thutha-ini ona twekire rurami Your Excellency turenda tuitire gikaro na andu a Keniha na twetirwo na contractor uyu wiguku na nigetha problem ino ndigatuike ati tukuma haha ningi tukore mutino ngi mbere itu Governor andu acio ni meri very willing ni meretikirite onao menda tumagurire tondu taru na kugura tuika mugunda ucio utire mundu ngi urima gwa kahinda gaka koguo twina opportunity ya kuga ati mugunda ucio no ugurwo na nigetha hau haratuika hakwo ko ni gabions cia batite kure step gabions ya batite kinya kure rugo tugitire mioyo ya andu na nigetha maundu matikana tucokerere ringi Governor Mau roads president ni akirigite haha na tugiuka ithuothe ututongoretie county leadership yothe na governor hidiria president araunchire Mau roads netwe sonagia maybe nituguthii na speed contractor site no speed yake ithi muno makiria na ni wega projects cia Mount Kenya dikwaria guku tondu Mau road inyitite the whole of Mount Kenya na ni wega ona ithu tunyitithanie na miario iria yothe rauma Mount Kenya ya wagiriru wa Mount Kenya tuge ati Mau road citu ni turahoya cirekio na ihenya nigetha ikirikiriria tugirikirio na next year ni turamenya gukinya 2025 mwisho-ini 2026 mheshimiwa wa Murathe wikuria bunge nigetha mutukirire other projects cia apart from Mau road tutigatuike miaka 5 ya administration ino twa benefit ati gukorwo ni twarikirio Mau road no tutinambiriria project ingi njeru
Your Excellency, he kindu kimwe thiini wa bururi kana matura maitu turaria horo wamo na rituruga tukoretwo tutigitwo na thutha gucokeria ngatho tondu hindi ya turokire turaukaira tu MCAs all the arari ni twanyitanire na mheshimiwa Mburu wa Kahagara twanyitanire na tugikwira governor tuteithie tugie na municipality arari na nigetha mbeca tukakorwo tukinyita ta constituencies ingi iranyita milioni 300 o mwaka uria wathie kuria Gikuyu ugakora kwina rami wathie Ruiru kwina rami wathie Kiambu kwina rami no wakinya guku gwitu rari governor tucokeri ngatho ni ratu confirm ile municipality na we have the leadership no riu kiria turenda governor municipality no niwe ya propose to a township ya Kimende na tukiuga tukabe the whole of rari governor tupushire mbeca icio ciume na ihenya tuhote kugia na barabara nigetha ona tukima guku riu tuguthie okoni kuria Kihunyu governor to nikuo he bara itago Kihunyu governor turenda barabara iyo tumitue ni alternative andu amatathia matia ona kon tumahingeire guku nigetha mahote kwambatira okoni Bawi-ini na Kihunyu na mwena uria ungi wa mheshimiwa Kinyanjui handu hetagwo Turuthi Road nigetha ithuothe tugie na njira ya kuma matura ma Kianda. Governor thina uria twina guo ni wa guku ugikuruka mai mahiu tondu thaa ici ningi tutire na njira uguo ni kuga andu amatathia andu Bawi-ini andu a escarpment othe kuria maingi othe matigitwo handu matari na njira exit ugiuka governor nona barabara ya wagera ya Mau Roads ona ndiragereka yo ene koguo andu aguku ni isolated kuma the rest of the community tuteithiririe na nigetha tuhote guthie na mbere horo-ini ucio ngiuka kurikiriria tondu ndikida twisi mathaa maingi muno ngwire governor aria maumite guku ni moi guku matathia primary governor ni guku haria Kianda ni ho turakire ECD kana kirathi kia nathari na gucokeria ngatho tondu kirathi riu ndikiriku na urarehe micuhe yo nigetha ciana igie na program yao na uracoka tondu kirathi kiria mahuthira kiho no ti kiega governor iria ni rikinyite matumbi ni makinyite kiria riu turakuhoya ECD guku ni twakirikia reke riu twambate kuria Rugongo kuria Kimende na Pathi na itura ria kuria Kiambogo Kingatua nigetha thukuru icio tukorwo twina ECD ciao. Your Excellency ngiuka ningikurikiria point ya mwisho ni turonire kuria Thika na andu othe ni maronire giko kiria kirekikire hindi ria turathika anake kana wa brothers aitu ni undu wa mutino nake mundu ngioya Mucinga onereria Mucinga mwana